ครับเนาะ เดี๋ยวขอเมตตาเวลาสักกำ เอาได้สูตรด้วยกั๋นครับ แหมบ่กี่วันกี่คืนนะ ต๋ามแบบเบ้าโบราณเปิ้น แล้วก็ เฮาก็จะได้ปากั๋นพักผ่อนละ ตางศรัทธาญาติโยมกรรมการก็จัดก๋านกั๋นไปเนาะ ตุ๊เจ้าก็จะสวดมนต์ไป แล้วก็เจริญภาวนาสักหน้อยนึ่ง ครับ เดี๋ยวจะได้พักละเนาะ ต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยกั๋นเมื่อวัน ถ้าบ่เยียะก็ขาดฮีตขาดฮอย ขาดแบบเบ้าครูบาอาจ๋ารย์ เดี๋ยวจะสูตรกรรมฐานนะครับเนาะ แต่ม้วนๆ เอาแล้วเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato saṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjali anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.